Daut es sea rare, daut daut passieet en de Jemeent. Un een von de Uasoaken von waut daut es, es wäajen ons faulschet, selfstjerajchte Idee von een goodet Zeichnis haben. Ekj well dan sajen, met praktische Auntwuaten jäwen, woo wie kjennen Poat sennen von de Leesunk. Because daut es een amakjeljet Thema. Doa es nich een schwoat un witte Auntwuat. Wie wudden daut jlikjen met een Deel von onse Probleme, daut et bloos een Pak kjemt vom Himmel rauf un daut et een quick fix wia. Dit es de Auntwuat, dit es waut wie motten doonen un dit es fa aulem. Wie wudden jlikjen een Buak to schriewen un sajen, dit leest daut Problem. But soo aus jie weeten, daut es nich soo. Jieda case es different. Daut mott besonda jenomen, daut mott bekjikjt un daut es een gaunza langa journey. Doa eene Auntwuat sennen, ooda Poat sennen von de Leesunk. Un doa es wua väl sikj dan finjen. En väle Gruppen, dee sent dolla beduat aun äa self-image. Un lot mie junt waut sajen, daut es nich met Biefall es. Un daut funk ekj soo jefäadlich. Un ekj jleew opp eent, oba wan ekj trigjdenkj no de 19 Joa, doa sent Trends, doa sent Dinja en mien Läwen jewast, waut ekj jejleeft hab, waut ekj jelieet hab, dee sent vondoag bloos noch stoakja jeworden. Daut es een Muskel, waut doa jewossen haft. Okay? Un dit es eent von de Dinja, doa sent uk mea aundre Themas. Dee sent bloos stoakja jeworden. Dee sent nich jeendat, dee sent nich veschwungen, dee sent stoakja jeworden. Oba doa sent Themas, dee sent veschwungen un dee hab ekj jeendat. Soo aus ekj sie to Erkjantnis jekomen. Daut es een bät soo aus een Kjint, soo aus wie wausen dan. Miene Babytäne sent mie utjefollen. Daut sent nu aundre Täne. Un wie haben een Deel Dinja, soo aus wie oppwausen, dee faulen auf. To dee Tiet wia daut fein, to dee Tiet wia daut rajcht. Oba nu sent wie jewossen. Un wie lieren noch emma. Un some von dise Themas, some von dise Dinja, wua ekj räden deed, es een bät schwoa von to räden, wäajen daut Poat jrots. Auntwuat sennen fa, Poat sennen von de Leesunk von een sexual abuse, emotional abuse, spiritual abuse es complicated. Daut es nich bloos hia een Rot jäwen. Oba ekj well sajen, ekj kaun een poa praktische Dinja wiesen. Wan jie een Phone haben un jie een Pen haben, jie kjennen jie Dinja een bät moaken, oba ekj wudd jlikj bloos dit to sajen. Ekj wudd Dinja bloos oppnämen, ekj well nich soo sea studieren, Varschen studieren, oba ekj wudd jlikj dit to sajen. Fa de näakjste Tiet, ekj wudd sajen, ekj kaun de Varschen, uk some von de Sazen un de Stories aum Status haben. Soo daut et nich bloos hia von de 40 Minuten es, oba morjen, äwamorjen kaust du veleicht beseenen un die Tiet nämen, äwa dit notodenkjen. Because daut es eene Auntwuat von dän Poat sennen von de Leesunk. Un daut es Poat to sennen von daut. Un de ieeschte Punkt, waut ekj mie hia jeschräwen hab, es, un daut es krakjt waut ons Pastor jedonen haft. Un daut es bring awareness. Jewessenhaft sennen. Aunweeten. Wan jie wellen no de Bibel gonen, dan woa wie mol no Johanes Kapitel 3 gonen. Un doa Varsch, sajen Varsch 19. Johanes 3, Varsch 19. Nu hab wie Johanes 3, 16 un 17, weet wie waut daut veleicht meent, daut sent sea bekaunde Varschen. Oba 19 es uk noch bekaunt. Wie kjennen een kjlien bät von de, moak ekj mie von woo dit sitt, von Awareness brinjen, ooda Jewessenhaft sennen. Un daut es een bät een Schock, wan et soo sajen, soo saul sennen. Varsch 9 sajcht: "Un daut rajchte Uadeel es dit: Daut Licht kjemt en de Welt nenn, oba de Menschen hauden daut Diestre leewa aus daut Licht, wiels äare Woakjen wieren vom Diestren. Nu, ekj well sajen, ekj weet nich, wie opp irjent Wies han vestonen, waut de Konzept ooda de Kontext es. Daut es dit. Waut daut sajcht, de Menschen jlikjen de Diesta bäta aus daut Licht. Wie han veleicht jejleeft, daut haft to doonen met groote, deepe Sind. Oba Werkjlichkjeit, de Jedanken es dit. Daut es bloos, du woascht nich weeten. Du hast een Problem un daut brukt Aunstrenjunk, daut brukt, un du woascht daut nich weeten. Du jlikjst, wua du best, daut brukt nich waut groote, deepe Sind sennen, daut kaun sennen, oba daut es bloos, du woascht nich weeten. Een jesunda Mensch, ekj jleew, een jesunda emotional, een jesunda jeistlicha Mensch, dee haft eene Curiosity, dee haft eene Nieschia, toom weeten, toom lieren, Auntwuaten sieekjen. Eent von miene Beduaren, ekj hab een poa Beduaren oppjeschräwen, ekj woa daut aungonen, es daut, wie sent sea jesäajent un daut es Poat von Gott sien Läwen. Jesäajent sennen, jlekjlich sennen. Un äwa een Läwen voll opp han. Like, daut es Gott, wäa Gott es, okay? Oba een Poat von daut es, doa biem Läwen, daut jemietliche Läwen es, daut wie sent schwak. Daut es goanich väl Aunstrenjunk. Toom denkjen, toom froagen, toom oppwaussen, toom debaten un scheiden. Un daut es eene Auntwuat, eene Leesunk sennen von soon Dinkj es dit, daut es waut daut brukt. Un soo, wan ekj kaun die halpen, daut Moot to spräakjen, es dit, daut dit es waut et brukt. Lot mie die eene Froag froagen. Es soon daut, waut wie han jehaut en de Series, unja de Dach, es soon en dien Läwen? Okay, eene Froag. Es soon en dien Läwen? Daut es eene Auntwuat, waut du kaust auntwuaden. Irjent een Abuse, unja Dach. Es soont en diene Family Abuse? Es soont bie diene Oabeit? Es soont bie de School? Es soont en de Jemeent? Okay, daut es eene Froag. Soo, wan du denkjst aun die, daut ieeschte, waut ekj well to sajen es, daut es, ha een Hoat von lieren, waut daut es. Eene Auntwuat sieekjen. Wan ekj dan eensjemol met beduat, you know, un ekj well eensjemol leichta von daut Beduaren räden aus von de Jesäajnunk. Oba ekj sie eensjemol beduat äwa daut es, daut dit krakjt waut wie nich wellen. Wie jlikjen eensjemol, mie späat daut eensjemol soo, un wan ekj no mie kjikj, daut es uk soo, daut es nu von Thema, daut es, ekj well daut nich weeten. Ekj well doa bloos onweetend bliewen äwa daut. Un Awareness brinjen es daut eemol oppdakjen. Weet jie daut, daut in general, krakjt Thema, sexual Missbruck, daut es en de Jemeent, en evangelische Jemeent, en soone Jemeent aus dit, okay? Krakjt es dit. Un ekj woa de Nomen nich nanen, un wie sellen onse Nomes uk brucken, ekj jleew. Wie kjennen dise Kjoakj brucken, wie kjennen onse Nomen Kjoakj brucken, un ekj woa Nomen nanen. Eent von de gaunz jratste evangelische Conferences, daut es de Southern Baptist Convention en de States. De jratste evangelische Convention en Noordamerika veleicht. De Government deed eene Investigation wäajen de Dinja, waut doa vekloagt worden un soo wieda. Daut doa wia eene List, wan ekj noch rajcht denkj, von 700 Menschen, waut doa Abusers wieren, un enne Städ daut vondoag brinjen, doamet haundlen, daut unja de Dach hoolen, no dän Prädja, dän Liera, de Famieljeläwen en eene aundre Kjoakj schekjen. Daut es de Wajch von een generally, von met soon Dinkj haundlen. Un daut es de Wajch, es daut em Diestren hoolen. Un daut haft jo een biblischa Varsch, wie wellen ons Zeichnis beschitzen. Ons es ons Zeichnis soo jreslich wichtich. Un waut een Highlight fa mie es hia, es daut wie haben een Pastor un wie haben eene Leidaschoft, Elders, waut daut een Doont es, waut von Zeichnis wie haben met dit, waut wie haundlen. Daut es waut jlekjlich. Weet jie noch, waut ons Pastor säd? Un sorry, daut ekj dän eemol oppnäm, because daut haft met dit Thema to doonen. Un ekj saut aun horchen un like, Ekj kaun dee nich en dee Hinsicht soo väl, ekj kaun dee nich jerät, oba dit es something powerful. Dee sajcht nich bloos, woa wie doa waut met doonen, but we're gonna hunt you down. Daut deit sea fein erkjlären, doa es Jnod, doa es Vejäwunk, doa es Help. Oba daut wia nich, dee wull dit nich unja Dakj hoolen. Daut es sea rare, daut daut passieet en de Jemeent. Un een von de Uasoaken von waut daut es, es wäajen ons faulschet, selfstjerajchte Idee von een goodet Zeichnis haben. Wie sellen een goodet Zeichnis haben. Sea goodet Dinkj von onse Leidaschoft. Wie woaren daut never vejäten. Ekj sie een sea fälahauftja. Ekj saj to mien Team, jie kjennen mie nich vetruen, ekj hab eene Akj. Seriously. Vetrut mie nich. Daut haundelt, soo aus ekj, to mie, soo aus ekj, soo aus wie jleewen, daut es daut soo. Daut es een sea gooda Wajch toom haundlen. Johanes 3:19 jeft een von onse Gruntsachen fa dit. Daut es, wua jleichst du de Diestanis, daut du nich woascht weeten? Du woascht jleich weeten. Un sieekj no Help äwa daut. Brinj daut to Licht. Daut brukt nich hia bekaunt moaken. Bloos brinj daut to Licht met irjentwäm, wua du Vetruen hast. Daut Licht jeft Auntwuaten. Daut Licht jeft Tookunft. Daut Licht jeft Leesunk. Jesus es daut Licht. Un ekj jleich de Konzept doa, waut de Auntwuat es, de Poat von dise Leesunk. Veleicht well jie selfst searchen, ooda en Bibel searchen, äwa some von dise Dinja, waut de Bibel äwa dit sajcht. Ekj well noch een Poat, nä, aus, de mea aus Awareness brinjen, aus, daut, waut es, de näakjste Punkt es, waut es en dien Reach? Waut es en dien Ereignis, like en dien Krauns? Ekj hab daut oppjenant, nich? Diene Famielje, diene Frind, diene Oabeitsstäd, diene School, diene Rejierunk, dien Business, waut en ons Reach es. Because wua ekj aun denkjen doo, un wan mie rieet daut aun, daut hee mie dit froagen deed, because wie haundlen aun ons, daut woat je veleicht uk sennen, waut hee jefroacht haft. Wie haundlen aun ons, dit es, doa buten, daut es hia bie ons uk sea leicht, en onse ieejne Läwes, oba doa es onse Community, wie haben Darpa, wie haben Rejierunk, wie haben Schoolen, wie haben Oabeitsstäden, wie haben Companies. Un woo woaren onse Kjinja, wan ekj denkj, ekj denkj nich aun miene Kjinja, ekj denkj aun onse Community Kjinja, onse vulnerable people, onse Frues, onse Mana, waut doa unja een extreemet Läwen sent. Wua es doa Help fa dee? Wua es doa Licht fa dee? Wua sent wie eene Leesunk fa daut Problem? Wäajen, wan wie dise Froag nich froagen, dan passieet krakjt daut, waut wie emma sajen, waut de Beduaren es. Daut es, wie sent soo jesäajent, wie sent en eene Bubble, beschutzt, jleew wie, un wie haben kjeene Information von waut doa buten es. Wie wellen daut veleicht goanich weeten. Because daut fodat ons een bät rut. Un ekj well hia met die derchgonen. Ekj well nich aule derchgonen, because daut haft nich Tiet. Oba waut mott sennen, diene Oabeitsstäd? Waut mott de Oabeitsstäd picken? Weetst du, waut een Dinkj mie nich Senn moakt? Un dit haft to doonen met eene Leesunk brinjen, Poat sennen von eene Leesunk fa dit Problem. Ooda nich bloos dit, oba aundre Probleme. Weetst du, waut mie nich Senn moakt? Un daut es een bät een Proow, om ons denkjen. Waut mie nich Senn moakt mea, daut es dit. Let's say, du best een, jie sent een poa Lied un jie haben 20 Oabeida. Oba du kaust fief haben, 50 haben, 100 haben. Ooda du kaust uk eene Persoon sennen, waut en de Oabeitsstäd es, mank de 20 Oabeida. Daut es een Doont. Oba waut sennen, du hast 20 Oabeida un du hast dee fief, sas Doag de Wäakj en dien Läwen. Du hast aul de Jeläajenheit en dien Läwen to sennen. Ekj weet, wie haben daut, haft doa met Oabeit un Jelt un Business un daut, well je eens mol tranen von Gott es Rikj, well ekj haud schauft daut nich, oba daut es ons christliche Lia jewast, daut Sindach es aundasch aus aul dee. 10% Jelt es aundasch aus daut 90%. Soo grulich väl sea faulsch un daut sent Läajes. But anyways. De Oabeit, waut mie nich Senn moakt, es, du hast 20 Oabeida en dien Läwen, bie diene Jeläajenheit en dien Läwen. Du best een niejebuarna, ooda eene Famielje, wudd ekj sajen. Jie sent eene niejebuarne, gleubje Famielje. Sent jesäajent, soo aus et jeit, abundance life. Oba du hast dise Läwes en dien Läwen, 20 Menschen. Aum Sindach kjemst du enne Kjoakj un frajchst Gott: Waut es dien Wellen fa mien Läwen? Kjenn jie seenen, waut ekj meen? Du hast 20 Famieljes en dien Läwen, en de Wäakj äwa bie die. Un dan kjemst du enne Kjoakj un wundatst: Waut es Gott Wellen fa mien Läwen? Daut moakt mie nich mea Senn. Un ekj weet, daut es goanich eene eefache Auntwuat fa dit. Oba doa es, wua ekj jleew, wua ekj wudd jleichen met junt toop, met onse Leidaschoft toop, really praktische steps, Leesungen, ooda Auntwuaten kjrieen. Because wan wie daut woaren doonen, ekj kaun seenen, un daut passieet aul, oba ekj kaun seenen, woo eene gaunze community jetransformieet woat. Wan du 20 Famieljes, 20 Läwes en dien Läwen hast, en de Wäakj, un du kaust, un wäa von dee es unja soon Unjadruck, soon Missbruck, emotionally, sexually, spiritually, dee läft unja eene Macht von Diestanis. Un dee es vulnerable. Dee es schwak. Un du hast dee en dien Läwen. Oba du hast nuscht met daut to doonen, derch de gaunze Wäakj. Un du kjemst hia no de Kjoakj un wundatst, waut Gott daut es fa dien Läwen. Bloos eene Auntwuat fa dit Poat. Dit es bie de Oabeit, wua wie sent. How about no de School? Ekj well nich von de School räden. Daut es een bät een conflicting Auntwuat uk, wäajen eenje sent mie emma doll, ekj mott ha jerät, daut School nich soo wichtich wia. Un wie stalen Schoolen opp un ekj moak, ekj schau too, Menschen bie de Schoolen schaufen. Soo, doa hab wie noch eene gaunze komplizierte, oba ekj hab eene Auntwuat fa. En de Schoolen. Ekj denkj aun onse community. Wie haben de Kjinja doa. Onse community, de Kjinja. Un doa sent Lierasch. Ekj wunda, un doa es Jeläajenheit, wie schaufen doamet. Oba ekj wensch, wie kunnen onse Lierasch equipping. Onse Lierasch equipping. Wie kunnen dee säajnen. Un dee kunnen Auntwuaten haben. Because dee haben dise Kjinja en äare Läwes. Enne Städ daut doa Auntwuaten sent, passieren dise Dinja doa krakjt. Ekj kjan eene Fru aus eene Jemeent von ons, daut sitt mie nich schlemm, wiels daut sent bie mie uk Frues. Ekj well dit froagen. Von wua hab wie daut häa, daut wie sellen onse Kjinja dolla jleichen aus aundre äare? Von wua hab wie daut häa, daut onse Kjinja sent mea wieet aus aundre äare? Ekj weet, daut sent, miene sent uk. Un doa es eene jewesse Auntwuat fa. Oba ekj jleew, aus Gleubje, aus Gottes Kjinja, saul ekj daut sajen, woo mie daut soo späat? Ekj jleew, wie sent sea self-servant. Onse Kjinja, miene Fru, miene Kjoakj, 10 Prozent waut wie jäwen doonen, daut woa ekj sure moaken, daut dan uk waut mie bedeent woaren, aundasch. Kjenn jie seenen, waut ekj meen? Dee Lien von Denkjen woat nich Auntwuaten bläwen to de Dinja unja de Dakj. Nu, dee sent sea wichtich. Bloos wäajen ekj well von dän Oamen räden, dän fält to halpen, Moot to spräakjen un daut dee waut doonen kaun. Bloos wäajen ekj von dän räd, daut meent nich, daut dee nich wichtich es. Sea wichtich. De gaunze Body es wichtich. De gaunze Teams, aule Programs, aule Ministries. Oba ekj jleew, wie sent fähich, wiels hia en dise Grupp, ekj mott mie staunen, de Opportunities, de Leidaschoft, waut hia sent en dise Grupp. De financial resources, waut hia jekomen sent de latste Joaren. Bie mie bloos. Wow. De Erkjantnis, de Frieheit. Daut nich bloos Mana kjennen sent wichtich, oba de Frues sent Poat von Gott sien Rikj. Kjinja, Jugend, like de Rikjheit hia, nich? Daut es toom freien. Ekj jleew, wie sent bat doa, soo drock aus et uk aul es, toom Stoopen nämen, toom beenflussen en onse Community, äare Schoolen, en onse Rejierunk, en onse Kompanien, un influencen, daut wie Leidasch haben en de Darpa, en onse Stoten, en onse Community. Ekj jleew, dise Dinja kjenn wie doonen. Aus Hopninj hab wie een Dinkj beläft, de latste poa Wäakj, waut mie sea interessaunt es. Ekj jleew, wie haben een Project aun onse Henj, wua ekj daut seenen kaun, daut no Ideal kaun waut doa komen, doa woat nich een Polit, waut nich een Hus haft. Nich een Kjint, waut doa nich Opportunities haft, aus waut wie haben. Ons Ziel wia, waut von dit to halpen. Oba daut es soo interessaunt, waut doa jeworden es, daut waut een Deel Help brucken, een Deel Leidaschoft, een Deel Plon un Weisheit, oba daut es sea oppfaulent fa mie, waut dise Grupp un waut wie haben, de Jeläajenheit. Poat sennen von de Leesunk, von daut, waut unja de Dakj es. Sea, sea goode Tiet, om von daut to räden. Noch een Dinkj, waut ekj well hia met von räden es, ne Auntwuat brinjen es, ekj räd hia von Oabeitsstäd, von School, ooda es enne Rejierunk. Aus Jemeenden in general, because dise Themas sent een bät aul in general en aule Kjoakjen. Daut es nich aul en dise Grupp, oba in general en aule onse christelje Kjoakjengrupp, de Kultua, waut wie aus Christen haben. Un daut es uk een Dinkj, daut wie sent een bät wajch jelieet von enne Rejierunk beenflussen. Un ekj frei mie uk, daut ekj feel soo, daut dise Grupp es op toom horchen. Nich bloos toom horchen. Uk no waut kjenn wie doonen. Wan du besonda best, waut online horchen deit, un die interessieren dise Thema, ekj spräakj die Moot too. Siet op toom lieren äwa dise Themas uk, wan du jewant best, von de Rejierunk wajch to bliewen. Wan daut es een mistake. Daut es nich rechtich. Ekj weet von wua daut häakjemt, waut wie soo doonen, oba wie haben aul 70 Joa Jeläajenheit jehaut, enne Rejierunk Ministries to doonen. Un wie schaufen doamet un wie wellen Menschen Moot toospräakjen un daut soo kompliziert aus wie uk sent, soone väle Menschen, waut wie sent. Wie haben doa sea väl Emphasis äwa daut jemoakt, wie wudden jlikjen. Een Dinkj, waut ekj wudd jlikjen to sajen. Doa sent von dee Organizations, de Jeläajenheit, waut wie von dee haben, jie derch ons un wie derch junt, wan ekj räd von daut, räd ekj von Hopninj un Jemeenden, daut es noch een poa Joa trigj, wua wie dit bloos kunnen dreemen, un vondoag sent wie nich bloos de Members, oba wie sent doa Frind. Vondoag, wan irjentwäa von ons, Jugendliche, Kjinja, Businesslied, wan irjentwäa von junt sajcht, weetst du waut, ekj feel dän Roop, mie interessieet daut, ekj wudd jlikjen Gott sien Rikj, ooda Zeichnis to sennen, to schaufen en de Politics. Ekj kaun junt Frind, nich bloos eene Persoon, waut ekj kjan, Frind toop connecten, daut kost 50.000 Peso, dee woaren die fa 3 Joa educating. De ieeschte poa Moonat es daut presentiell, daut es doa, wua jie hanfoaren. Un daut äwaje kjenn jie tus online doonen. En 3 Joa best du educated, capacitado, fähig to vestonen about de Politics Welt un ons christlicha Gloowen, de values un de principles, daut Evangelium, doa uttoläwen. Vondoag hab wie dee Jeläajenheit. Vondoag, wan mie interessieet, waut mott wie moaken, nich? But ekj, wie motten, dit es een Poat von onse Leesunk. Because, wan wie wellen dit unja de Dakj met Auntwuaten verbrinjen, daut kjemt uk met unja toom Derchschaufen. Ekj kaun kjlien bät vetalen von daut. Ekj hab soone Dinja jehaut, wua jie goot weeten, nich? Du weetst, du, wäm ruthalpen, waut doa missbrukt woat. Du kaust nich no de Famielje gonen, eenjemol, wäajen dee sent nich reed toom met schaufen. Du kaust nich no daut Jesaz gonen, wäajen daut jeit to bekjeepen. Un daut schient sikj soo, aus wan wie aun Läwen, aus doa sent Mejales, Frues, eenjemol Junkjes, dee sent en de Läwen un du kaust doa rein nuscht met doonen. Daut es kjeen Rot. Un daut es wäajen daut wie nich Einfluss haben. Kjinja aunnämen. Weetst du, waut met Kjinja aunnämen schauft? Daut es soo complicated met Kjinja aunnämen. Wie aus Gleubje, een Deel von ons, wie kjennen gaunz en Ministry sennen, toom Kjinja aunnämen, waut nich Elren haben. Oba daut es soo väl Red Tape, soo väl Onmäajlichkjeit. Oba weet jie, wuarom daut es? Wäajen wie haben doa nich Frind. Daut endat, daut es, daut endat. Wan wie doa Frind haben. Waut sajchst, jie sajen veleicht, waut best du, eena von de korrupte Rejierunk, weetst waut? Ekj saul veleicht nich nu hia aunfangen, mau doa to räden. Oba ekj hab gaunz Auntwuaten von doa, wua ekj gaunz Fräd äwa hab. Jesus lieet something Interessauntet äwa daut Thema. Haft mie Fräd jejäft. Oba ons Problem es, daut wie doa nich Frind haben, ooda wie doa nich sent. Un doa sent Auntwuaten. Daut roode Tape, daut jeit doa fuat, wan wie doa Frind haben. Un soo, doa kjenn wie involved met sennen. Kaun een Deel Auntwuaten jäwen. Un onse Rejierunk, Iniciativa Ciudadana, wan jie wellen weeten äwa daut. Ekj well junt een Biespel jäwen. Wäa von junt wudd jleichen Poat sennen von dit? Nu, daut mott jie nich vondoag ooda morjen auntwuaden. Oba en Guadalajara es een Event, Utgangs August, wua Iniciativa Ciudadana, wua daut gaunze Thema en Latin America woat explained, von waut wie hia nu räden. Doa lieescht du business people kjanen, lawyers kjanen, Rejierungsmana kjanen, krakjt soo aus wie hia nu bie de Kjoakj sent. Daut es eene groote Jeläajenheit. Wie sent een poa Joa hia jefoaren. Un jie weeten, daut wie wieren bie de UN, de Americas OEA, daut sent de, daut Kontinent von de Rejierunk, sent nu 2 Joa jewast. Un nu, like, waut wie soo, lot mie sajen, wan soone Grupp aus dit wudd sennen, hia, un dee wudden mol, dit Joa wia en Washington, Washington DC, kjenn jie aunstalen, because jie haben aule Friet to sennen. Daut woat eejentlich organisieet met non-profit organizations. Oba jie haben aule Friet to sennen, kjenn jie aunstalen. Dise blauäujige, krusjesechte Mennoniten wudden aunkomen un sajen, weetst waut, sest dit hab wie en onse public show nich. Doa wudd aula waut doonen. Daut wudd mau von de Dreestekj aunkomen. Dise Jeläajenheit hab wie vondoag. Ekj, daut es nich bloos information, wie, ekj kaun junt connecten, halpen met daut, guiden met daut, daut wie kjennen Poat sennen von dise Leesunk. Ekj kjrieech vondoag zemorjes een Message von een Liera hia von de School en de Staut. Dee haft de niee Textbooks jekjräajen von onse Public School jekjräajen. Un ekj weet nich mea, waut ekj denkjen saul. Nu, daut Dinkj es veleicht bloos, na, ons Läwen es drock, nich? Un daut es uk. Dee, waut doa deenen doonen en de Kjoakj, dee sent bejeistat, dee haben een Purpose, daut mott wie haben. Daut es een Been, ooda een Kopp, kaun ekj sajen. Un, jo. Oba doa sent een nutshell veleicht von junt, waut sajen, waut es jun Purpose? Woo well jie deenen? Woo well jie Poat sennen von de Leesunk von dit? Wan du opp eemol nich weetst un die interessieet irjent eent von dise Themas, du, ekj kaun die some von dise Dinja vetalen. Veleicht woascht du dit proowen. Veleicht woascht du dit proowen. Bat du dien Dinkj finjst. Een Missionary sennen, en onse Public School, en onse Rejierunk, en onse Darpa, en onse Kolonien, en onse Clinics, en onse Hospitals. Poat sennen von Auntwuaten von de Leesunk von dit. Onse Jemeent es Moot to spräakjen, toom Missionaries sennen. Nu, ons traditionelle Wajch von Missionaries sennen, ekj jleew, miene Tiet woat hia lang opp sennen, nä? Onse traditionelle Wajch es dit. Nu woa ekj een bät spotten hia, un daut es nich fein, nä? Ekj well waut sajen, waut mien Frint säd. Ekj hab dän de Schult jejäft. Dit es dit. Dit es waut et vondoag dän Dach een bät generally wia. Daut dieet 20 Joa, wan eene Missionsoabeit aunfangen es, daut dieet 20 Joa, bat dee äa eejnen Pastor haben. 20 Joa mott emma wäa hanfoaren. Na, wan dee ieescht 20 Joa om sent, dan mott dee Grupp 20 Joa schaufen, bat dee een Missionary haben. Bat dee soo väl Jelt toop jekjräajen haben, om een Missionary betolen. Dan haben dee eene groote Celebration, woo wie daut erreicht haben. Un dee een Missionary, daut es een fula Racket. Dee steit Klock 11 zemorjes opp. Dee deit daut veleicht wäajen Na, kaun veleicht reisen ooda waut emma. Schriew feine Reports. Wan hee en äare Kjoakj kjemt, dan woat hee väajestalt aus de Hero. Un de Businessman, waut de Klock 5 zemorjes oppsteit, schaufen deit, dee woat jenant aus de groote Sinda. Daut es, un weetst, un ekj well mie werfen, wan see mie daut sajen, nä? Like, daut wia nich gaunz soo oajch, nä? Un daut es veleicht uk nich. But some von ons, wie proowen onse jeweenelje Business Lied nentonämen un Moot to spräakjen, daut dee sent aules Poat von de Leesunk von onse Probleme en de Community. Pastors, Missionaries, Lierasch, Business People, Farmer, Oabeida, Kjinja, Family, Jugend. Wie sent daut aula, nich? Un et woat uk jeläft, un Gott sei Dank. Oba ekj well dit hia soo loten. Ekj haud hia mea een Varsch, waut ekj well noch met derchgonen. Un veleicht kjenn wie en dise Wäakj met posten. Hebräa 6, wua daut sajcht, got wieda aus waut wie nu sent. Hieet mol opp von, ekj weet nich, von hia. Hieet mol opp von Deepen räden un von daut Evangelium räden. Nä, daut sajcht et nich. Hieet mol opp von daut, waut jie goot weeten. Komt wieda. 1. Petrus Kapitel 3, Varsch 15 sajcht, wan irjentwäa junt eene Froag frajcht, habt eene Auntwuat reed. Un wan some von dise Struggles komen, sea deepe Struggles, ons Concern es, daut es nich eene rajchte Auntwuat fa eenjemol. Wie vestonen nich de Auntwuat. Un generally, nä, räd ekj nich, ekj räd nu in generally von ons aula, aus evangelische, äwa de global Welt. Onse Christen, onse christliche Team, dee vesteit twee Dinja to doonen. Auntoleiden em Bät un Menschen enloden en de Kjoakj. Daut es soo wiet aus de Auntwuaten gonen. Doa es een Deel unja de Dach, wua wie dän uk kjennen Auntwuaten vesieekjen, Poat sennen von de Leesunk un onse Community een Säajen sennen. Un ekj hop, daut es nich negative, because daut es soon Deel Goodet, daut es soon Deel toom Freien. Lot dit bloos eene Challenge sennen fa mie, fa ons, because some von dise Froagen, ekj hab dise Froagen uk fa mie. Waut doo wie? Waut kjenn wie Poat sennen von dit? Un Staup fa Staup nämen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.